Estudante na'in-tolu hetan bolsa estudu husi Unika University iha Indonézia, no mós sei kontinua tuir kompetisaun ASEAN Student Conference iha Singapura, tanba hetan medalla Grand Award no titanium. Foin lalais ne'e estudante na'in-ualu husi ensinu báziku terseiru siklu Dong Maumeta, munisípiu Aileu no EBC Santo António Baucau partisipa International Creativity and Innovation Award iha Kamboja, iha ne'ebé estudante na'in-tolu husi EBC Santo António Baucau marka istória foun iha Kamboja, tanba hetan medalla kategoria Grand Award no Titanium Top 10 Challenge husi Ministru Ambiente Kamboja. Sekretáriu Komisaun Nasionál UNESCO, Luis Nívio Soares hateten, estudante na'in-tolu ne'ebé hetan mellór klasifikasaun sei kontinua ba tuir tan kompetisaun ASEAN Student Conference iha Singapura, no mós hetan bolsa estudu husi Unika University Surabaya, Indonézia. Karik la fiar ho inglés, tanba aprezentasaun hotu-hotu ho inglés. Entaun, ita grupu sia mak avansa nafatin ba oin. Entaun, grupu sira-ne'e mai husi EBC no ensinu sekundáriu jerál públiku. Sira na'in-tolu sei ba kontinua tan iha ASEAN Student Leadership Conference iha Singapura, seidauk hatene nia tempu bainhira, ami sei koordena ho ekipa ICI. I mós katak sira-ne'e hetan 100% undergraduate scholarship iha Unika Widya University, covering 100% tuition contribution fee and 100% semester tuition fee. Sira karik sira eskola Unika University iha Indonézia. Unika Widya Mandala. Ha'u la hatene Widya Mandala Kupang ka iha, ha'u la hatene ne'ebé. Iha karik Indonézia. Você balun bele buka iha Google lai. Iha Surabaya. Surabaya. Ne'e free, sira hetan scholarship ba ne'ebá. Angel Grace ne'ebé reprezenta estudante sira husi Ministériu Edukasaun atu bele fó garantia ba sira-nia estudu no fasilita sira ba iha Universidade Indonézia ho kursu Kímika Ambiente no Matemátika. Di'ak, ami-nia tópiku kona-ba statistic recycling, especially for mode, median and mean using recycled materials. Signifika katak ami lori tópiku ho haraik an, ami hato'o ami-nia esperansa ba Ministériu Edukasaun, favór, kria dalan ba ami. Ami husu komitmentu governu nian atu garante sustentabilidade estudu ami-nian liuhusi bolsa estudu. Ami-nia mehi mak wainhira remata ensinu sekundáriu, ami bele kontinua ba universidade ne'ebé kualifikadu hanesan Unika Widya Mandala iha Indonézia, ne'ebé bele hametin liután ami-nia matenek iha kímika, ambiente no matemátika. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares promete katak estudante sira ne'ebé sai manán-na'in iha kompetisaun International Creativity and Innovation Award, governu sei apoia sira-nia estudu to'o iha universidade. Interese ne'ebé aas liu iha Ministériu Edukasaun, hanesan ha'u baibain ha'u dehan katak susesu Ministériu Edukasaun nian ne'e iha susesu estudante sira-nian. Hanesan ne'e, ema nunka haree, oh, tanba diretór jerál de'it nia bá, nia bá, nia hetan valór di'ak, diretór nasionál ne'e, ou ka ministra, ne'e kuaze nunka akontese. Maibé, kuandu Ministériu Edukasaun nia susesu ne'e, iha estudante nia susesu i liafuan sira-ne'e sai loos duni ba ohin dadeer, dala ida tan, ami só bele hato'o parabéns i ha'u toma nota para atu haree, tanba imi na'in hira foin ensinu báziku. Agora, bolsa de estudos ida imi hetan ne'e, ne'e kuandu bá ona ensinu superiór, ne'e? Superiór. Foti responsabilidade i halo komitmentu iha ne'e, ohin Diretora Jerál Administrasaun Finansas, Diretór Nasionál Administrasaun Finansas, ami ba oin ami atu haree halo nu'usá, oinsá mak atu iha tinan haat ka tinan lima nia laran ne'e, bele Ministériu Edukasaun bele ajuda ita-boot na'in hira manán-na'in sira-ne'e, para atu bele garante katak kontinua imi-nia edukasaun to'o bainhira imi tama ba ensinu superiór. Kompetisaun ne'e hetan partisipasaun husi nasaun 47, hanesan nasaun sira husi Amérika Latina, Europa, Ázia no Médiu Oriente, iha ne'ebé estudante sira husi Timor-Leste mak hetan rezultadu mellór klasifikasaun iha kompetisaun ne'e. Lamberto da Silva, GMN.